Die toekoms is blink aan my. Dubai is 'n sleutel tot al die ander Arabiese lande. Ons my familie het groot planne. Hierdie maatskappy het nog altyd vir my soos 'n tweede familie gevoel. Sien waar ek my tande geslyp het. En jy was nog altyd ons geheime wapen. Maar die ding is, John, bloed is dikker as water. En jy het vir my familie gekom. John Dlamini, you're being arrested for the embezzlement of funds for illegal weaponry, forging signatures, and money laundering. I'm sorry, but this must be a mistake. You have the right to remain silent. Whatever you say can and will be used against you in the court of law. Aan my? Dis net besigheid, John.